Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у тӕссаг уавӕрты бӕлвырд хъуыдымӕ ӕмӕ архайдмӕ ӕрцӕуын, хи ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕрмагонд уынаффӕтӕ рахӕссын. Амигдала баст у мысинӕгтӕ ӕмӕ тасдзинады ӕнкъарӕнтимӕ. Цы хуызы скусы йӕ амигдала йӕ цард профессионалон куыстимӕ баст кӕмӕн у, уыцы адӕймагӕн, уый иртасӕм нӕ программӕйы. Абон не мныхасгӕнӕг у филологон наукӕты кандидат, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, топонимтӕ иртасӕг Дзиццойты Юрий. Юрий, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Бузныг. Юрий, абон мӕнӕн стӕм Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы. Мӕ йын цы зонын хъӕуы, топоним баст у Хетӕгкаты Къостаимӕ, йӕ номимӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ уым Иртасын дӕр дзы ницы хъӕуы. Ӕппындӕр низ. Уый бӕрӕгӕй бӕрӕгдӕр у. Науи та цымӕ ахӕм бынат и, кӕй нӕ зоныс, ахӕм? Мӕнӕ Еныр Дыгуры уыдтӕн экспедицийы. Ӕмӕ картӕтӕм гӕсгӕ алыхуызон уырыссагау путеводительтӕ кӕй хонынц, мӕнӕ туристтӕн сарӕзтой. Фӕндагамонӕгтӕ. Фӕндагамонӕгтӕ. Ӕмӕ джы иу хох ис Дыгурӕй Балхъары хсӕн. Мӕ хонынч уым картӕтыл, мӕ фӕндагамонӕгтыл. Суган, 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 Суган. Дыууӕйы хсӕн ис. Мӕ йын йӕ ирон ном Ӕз ӕй никуы фехъуыстон, никуы ӕм ӕй бакастӕн. Цагъаты Настя ма нӕй, иннӕ рӕтты нӕй. Ссыдтӕн Стурдигарайы дыууӕ информаторимӕ дзурын, ӕмӕ сын дзурын, мӕнӕ уыцы хох куыд хуыйны, дыгуронау. Ӕркастысты картӕмӕ, кӕсы мӕнӕ уый, о, Борхонх. Бурхох. Суган уый та Эдмӕ ссардтон Коков ӕмӕ Шахмурзаев, балкарский топонимический словарь. Уый балхъайраг ном у. Йе ныр дыууӕйы хсӕн ис, ӕмӕ йӕ балхъайраг ном бахаудис картӕтӕм. Дыгуронау никуы. Ӕмӕ мӕнӕ разындис Борхонх. Мӕ маджы ноджыдӕр иу комы сӕрты куы ахизай, уӕртӕ ӕхсӕв ӕмӕ дӕле доны фарс кӕм сты, Уыдонӕн дӕр сӕ сӕрмӕ ис Борхонх, Бурхох. Ма уый дӕр никуы ис картӕтыл. Маджы ахӕмтӕ бирӕ, ахӕмтӕ разынджын ис нырма. Топонимикӕйы ӕппӕты зындӕр цы вӕййы? Йӕ ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддаг. Уый иу, стӕй арӕхджы фӕзыны ахӕм элементтӕ бамбарӕн кӕмӕн нӕй, ирон ӕвзагӕй зӕгъӕм, уартӕ Туалгомы хъор-хъора. Ныр абоны онг дӕр нырма бӕрӕг нӕу, кӕсӕй фӕзындис уыцы хъор-хъора. Ӕмӕ джы ахӕмтӕ ис, ахӕмтӕ джы фӕзыны. Ныр топонимийӕн исты нысаниуӕг куы уаид, семантикӕ йын куы уаид, уӕд ӕнцондӕр у, фӕлӕ йын семантикӕ нӕй. Хъор-хъора, хъор-хъора. Еныр агурын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ма кӕмдӕрты ис ноджыдӕр хъор кӕнӕ хъор-хъор кӕнӕ хъор-хъора. Мӕн ахӕм хуызын дӕр никуы ӕмбӕлы, ӕз ыл никуы фембӕлдтӕн. Фӕлӕ агурын хъӕуы. Мӕ-иу йӕ зынджинад. Исчи ахӕм нӕмттӕ. Мӕгӕнӕни ма уыцы нӕмттӕ фӕзындысты цавӕр васт хъӕртӕй, зӕгъӕм, сырдты цавӕрдӕр уынӕртӕй куыд фӕхъӕр кӕнынц, уый? Тюркаг адӕммӕ сӕ топоними ис, ӕнӕхъӕн хъуыдыйӕдтӕй чи равзӕрдис, ахӕм топонимтӕ. Ирон адӕммӕ ахӕм топонимтӕ стӕм хатт вӕййы. Фӕзилӕны, сур кӕнӕ ӕндӕр ахӕм стӕм хатт фембӕлынц. Ирон топонимтӕ фылдӕр хатт вӕййынц чыбыр ӕмӕ ӕнцон ӕмбарӕн. Енырджы семантикӕ кӕмӕн ис, исчи ахӕмтӕ, уыдон бынтон хуымӕтӕг сты. Ахӕм ахӕм хъӕу, зӕгъӕм, Алӕджы хъӕу, кӕнӕ Алӕгаты хъӕу, ма афтӕ дарддӕр. Бынтон ӕнцонӕй сын ис бамбарӕн. Ӕваст хъӕртӕй Вӕччиан ахӕмтӕ дӕр и, фӕлӕ нӕ хъуыды кӕнын ахӕм. Ӕваст хъӕртӕй уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ ӕваст хъӕрӕй топоним сывзӕра. Уый алы ӕвзаджы дӕр ис ахӕм топонимтӕ, куыд равзӕрдысты бӕрӕг не сты? Ис. Ӕмӕ ахӕм ис иу проблемӕ, куыд ӕрхаудысты Ирыстонмӕ, кӕсӕй. Еныр алыхуызон ныхӕстӕ ис, ӕмӕ иутӕ дзурынц, зӕгъгӕ, ирон адӕмы размӕ чидӕр сардис. Мӕн хъуыддаг нӕ у ахӕм хъуыды. Ӕз иу хъуыддаг тынг хорз зонын. Зӕгъӕм, уартӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ӕмӕ иуӕй-иу рӕтты Цӕгат Ирыстоны дӕр гуырдзиаг топонимтӕ фӕзыны. Ӕмӕ куыд уым гуырзы сардысты, нӕджы сардысты, уӕдӕ сӕ мидӕг ис, ныр уый дӕр хъуамӕ равзарӕм. Куыд фӕзындысты, куыд ӕрбахаудысты. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕртӕ хуызы, ӕртӕ фӕндагы уыдис уыцы топонимтӕн Ирыстонмӕ ӕрбаивӕрдзынӕн. Иуырдыгӕй сауджынтӕ дины куыст чи кодта, чырыстон дины куыст, сауджынтӕ уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты гуырдзиӕгтӕ. Уыдис ахӕм рӕстӕг суанг ӕнудӕсӕм ӕнусы дӕр. Нудӕсӕм ӕнусы общество восстановления христианства, мӕн ахӕм Ирыстоны, маджы уырыссӕгтӕ дӕр куыннӕ уыдис, ирӕттӕ дӕр уыдис се хсӕн, фӕлӕ сӕ фылдӕр уыдысты гуырдзиӕгтӕ, мӕ Ирыстоны сӕрдысты. Бирӕтӕ ирон ӕвзаг сахуыр кодтой. Уый иу фӕндаг дины уылты. Иннӕ фӕндаг уый мӕ кусджытӕ-иу баххуырстой кӕнӕ сӕм уыдис ӕнӕр уыди социалон ахӕм фӕлтӕр гуырдзиӕгтӕ сӕ хуыдтой. Мӕ уыдон дӕр Ирыстоны сӕрдысты, Мӕсӕгӕй дӕр уыдысты гуырдзиӕгтӕ. Еныр-иу алчи нӕ, фӕлӕ-иу кӕмӕдӕрты уыди, хъӕздыгдӕр чи уыдис, уыдонмӕ уыдис. Ӕмӕ-иу уыдон дӕр семӕ цыдӕр ныхас дӕр бахастой, цыдӕр зӕрдтӕ ӕмӕ-иу топонимтӕ дӕр ныффидар сты. Фӕлӕ ӕртыккаг фӕндаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕты массондӕр чи уыдис, ӕртындӕсӕм ӕнусы уартӕ быдыры Аланты зӕххыл цы ир сардысты, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай ацыдысты хохы сӕрты, ахызтысты, мӕрсардысты. Мӕнӕ ныртӕккӕ Картли кӕй хонӕм, уым Хуссар Ирыстон йӕ фарсмӕ ис ноджыдӕр Хиуы ком, Хады ком ӕмӕ Картли уым Ӕмӕ суанг Рацы комы дӕр бирӕ уыдис ирӕттӕ. Ӕмӕ 1290 дыккӕгӕм азы Ос-Бӕгъатыр, уый алчидӕр зоны. Йе ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг нӕй. Уый ӕрбамбырд кодта уыцы ирӕтты ӕмӕ Гуры фидар систой, сӕ къухы уыдис. Ӕмӕ джы азты мӕ 20 азы хицауиуӕг кодтой. Азты мӕ 20 азы дӕргъы уым ног фӕлтӕр фӕзындис, ирон фӕлтӕр. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, иронау нӕ дзырдтой, фӕлӕ дзырдтой иронау дӕр ӕмӕ гуырдзиагау дӕр. Ӕмӕ сӕ стӕй уырдыгӕй, куыдӕй зӕгъӕм, фӕсырдтой ӕви сӕ фӕхалӕггаг сӕ кодтой. Мӕджы бирӕтӕ фӕстӕмӕ рахызтысты мӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрцардысты. Еныр Гуры фидар гуырдзиагау Гори. Ӕмӕ уӕртӕ Нары бынмӕ ам ис Горийы хъӕу. Бынтон иу сты сӕ нӕмттӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ цы Ир ӕрбацыдис, уым чи райгуырдис, ма афтӕмӕй фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ чи рбалыгъди, уыдон ӕвӕццӕгӕн семӕ ӕрбахастой цыдӕр гуырдзиаг топонимтӕ уырдыгӕй. Мӕ сын мӕн ахӕм фӕндӕгтӕ уыдис. Еныр иуӕй-иутӕ та дзурынц, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ никуы сӕй бӕрӕг у, нӕдӕр археология, нӕдӕр история, нӕдӕр, нӕдӕр топонимия. Ахӕм раздӕр гуырдзиӕгтӕ сардысты, уый мӕнмӕ раст ныхас нӕ кӕсы. Нау та ма йӕ хъуыды кӕныс, Юрий, мӕнӕ топонимисты куыст куы райдыдтай, куыд зонадон кусӕг, уӕд дӕ фыццаг топоним цавӕр уыди, кӕй раиртӕстай, уый? Ӕз Нарты кадджыты топонимийӕ райдыдтон. Нарты кадджытӕ куы ӕрбамбырд кӕнай, алыхуызон варианттӕ, кӕс-ма, авд томӕй рацыдысты, науи ноджы фылдӕр сты. Ӕмӕ сӕ мидӕг иу дунейы ис топонимтӕ, этнонимтӕ, ӕмӕ абоны сӕрды ницӕуыл ӕмбӕлынц. Мӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты уартӕ аланты, скифты, сӕрмӕтты дугӕй ахӕмтӕ чи ис. Ӕмӕ уыдонӕй райдыдтон ӕз. Еныр уыцы хъуыддаг науӕдз дыккӕгӕм азы мын чиныг рацыдис ам Зӕджыхъӕуы, Нарты их соседи. Мӕ сӕумыты фӕфыстон. Мӕ стӕй сабыргай-сабыргай рахызтӕн Ирыстоны мӕн абоны топонимимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ нӕ рагон сӕрд дӕр ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕджы, зӕгъӕм, 16-ӕм, 17-ӕм ӕнусты, уый фӕстӕ дӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ топонимты мидӕг фиксацигонд ӕрцыдысты, ӕндӕр сӕ никуы ссарджынӕ. Ӕмӕ дын ӕз зӕгъджынӕн ахӕмтӕй сытӕджы рабӕрӕг ис. Махмӕ ис иу мыггаг Бахъатӕй. Сӕхи Абайтӕй хонынц. Мӕнӕ ма Бахъатӕй цӕмӕн сты? Уый, ӕвӕццӕгӕн, фыды фыртӕй афтӕ акъабаз кодтой, иу къабаз уыдис. Ӕмӕ сты уартӕ сӕ сӕрӕн бынат ис Хуссар Ирыстоны Знауыры районы Бахъаты хъӕу, афтӕ хуыйны. Сӕ фарсмӕ сад, уый дӕр Бахъаты сад. Мӕнӕ уым и сӕ бынат. Фӕлӕ сӕхи хонынц Абайтӕй. Махмӕ ис Цъалагомӕй хонынц, мӕ иу хъӕу Сыбайы хъӕу, мӕ уымӕн йӕ иу хай Сыбайы хъӕу, уый иу ӕртӕ хъӕуы сты. Мӕ иу у Абайты хъӕу. Ӕмӕ сӕм и Бахъаты нал ӕй хъуыды кӕны хуымтӕ ӕви уыгӕрдӕнтӕ. Ома адон сызурынц. Уый уырдыгӕй топонимийӕ бӕрӕг у. Сӕгӕй дӕр уым сардысты кӕддӕр. Уыдысты Абайты иу хай ӕмӕ уырдӕм Знауыры район ма сыдысты куыд Абайты, афтӕ нал, фӕлӕ сӕ фыды ном ахастой, афтӕ мӕнӕ хицӕн къабазджы чи уыдис, уый. Уым дӕр Бахъатӕ уыдысты, мӕ уырдӕм дӕр ссыдысты мӕ Бахъатӕ. Уый топонимия дзы нӕ. Сӕхи мыггагон таурӕгъ ӕмӕ мӕнӕ топоними баиу сӕ кодтой ӕмӕ джывӕнӕ бынтон ирдӕй зыны сӕ истори. Фӕлӕ уый ӕрӕджы уыди. Ен уыдон кӕд рацыдысты, бӕлвырдӕй нӕ зонын, фӕлӕ ыстӕсӕм ӕнудӕсӕм ӕнус. Ма уый дӕр истори у, уый дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕ мӕнӕ ахӕм факттӕ бирӕ ис. Ӕрмӕст ӕй зонын хъӕуы, топоними хицӕнӕй ницы дӕтты. Топоними кӕддӕриддӕр хъуамӕ ахуыр кӕнай фольклоримӕ иумӕ, нарративон историимӕ. Хуссар Ирыстоны ис 16 000 топонимы. Цӕгат Ирыстоны та зӕгъынц 10 000-ы. Ер абоны онг уыдонӕй ды кӕй нӕ фехъуыстай, кӕмыты сты, уый дӕр бӕрӕг нӕй, ахӕмтӕ ис? Мӕнӕн мӕ хъуыды у ахӕм. Цӕгат Ирыстоны топонимтӕ дыууӕ хатты фылдӕр сты, фӕлӕ фыст нӕма ӕрцыдысты. Ӕз уыцы хъуыды кӕсӕй исын. Иуырдыгӕй мӕнӕ фыссӕг Хъайтыхъты Азӕмӕт уыдис, ӕмӕ уый йӕ райгуырӕн Ходы комы топоними дыууӕ хатты ныффыста ӕмӕ ныммыхуыр кодта йӕ чингуыты. Нӕвӕззыстӕм азы ӕмӕ 2000-ӕм азы. Ӕмӕ йӕм куы ркӕсӕм, йӕ куы абарай Цагъаты Настяйы топонимия Ходы цы ныффыста, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдыгӕй бӕрӕг у, кӕмдӕр сын сӕ дӕсӕм хай дӕр нӕ ныффыста Настя. Стӕй ма ноджы иу хъуыддаг. Мӕнӕ проектыл кусын, ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕрзылдтӕн уартӕ, зӕгъӕм, Дыгургомы Стур-Дигора, Къусу, Одола, Дзинагъа, Ӕхсӕу, Доныфарс. Ныффыстон топонимтӕ. Ӕмӕ микротопонимтӕ чи сты, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт нӕ бахаудысты Настя зӕрдуатмӕ. Иу хъуыддаг хъуамӕ зӕгъон, уартӕ Хуссар Ирыстоны уым бирӕ фӕфыстон. Ис Тлигом Хуссар Ирыстоны. Мӕ размӕ Цхуырбаты Замира ныффыста Тлигомы топоними, тынг хорзӕй ныффыста. Стӕй ӕз ссыдтӕн, ныффыстон иу 30% разындис, уый кӕй нӕ ныффыста, ахӕмтӕ. Мӕ загътон, мӕнӕ кӕронмӕ бакодтон хъуыддаг. Мӕ фӕстӕ та Тлигомӕй нӕм ис иу ӕрыгон ахуыргонд Мӕргъитӕ Ирбег, уырдыгон уым райгуырдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хуыздӕр зоны. Ӕртыккаг хатт та уый ныффыста. Мӕ уымӕ дӕр разындис иу 30%, мӕнмӕ чи нӕ ис ӕмӕ Замирӕмӕ чи нӕй, ахӕм топонимтӕ. Микротопоними чи у? Мӕнӕ лыстӕг географион объекттӕн сӕ нӕмттӕ. Уый арӕх фыст не рцӕуы, уыдон дӕр фыссын хъӕуы, уыдон тынг цымыдисаг сты, ӕмӕ уыдон куы нӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм, уӕд нӕ зонындзинӕдтӕ хӕст нӕ уыдзысты. Ма кӕс, иу ком ӕртӕ хатты йӕ ныффыстам Хуссар Ирыстоны, ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ нырма дӕр кӕронмӕ фыст. Микротопонимты тыххӕй загътай, Молдомӕ цы хауы ма уынг, сых, уыдӕттӕ? Сыхтӕ у, фӕлӕ уынгтӕ мах нӕ фыссӕм. Уый гадоними хуыйны, ӕмӕ гадоними мах бынтондӕр сыппӕрстам. Уый хицӕн темӕ у, хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ гӕнӕн ис ууыл чидӕр бакуса, уым нырма айдӕй ницы афтӕ мӕнӕджы. А дыууӕ боны чи фесӕфа, кӕй ферох кӕной, ахӕмтӕй же ничи ис. Хохы тӕссаг у хъуыддаг. Уым сӕ мӕнӕ ныртӕккӕ хъӕуы фыссын, сымаджы баззади, уыдон кӕронмӕ куы нӕ ныффыссы. Тибы уыдтӕн, Тибы уыдтӕн иу дыууиссӕдз азы размӕ дӕр, уым фыстон, ӕдджысӕрӕг уыдис. Ссыдтӕн мӕнӕ гъеныр. Ӕвӕджы иу адӕймаг афтӕ мӕнӕ журын кӕмӕн у йӕ бон, иу адӕймаг ма баййӕфтон. Иннӕтӕ гъеныр чи вӕййы, чи нӕ вӕййы, агурын сӕ хъӕуы ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ быдыр. Нал ис арӕг. Дыгургомы бирӕ хохы. Иры кӕмтты еныр уӕртӕ Мамысоны ком Зӕрӕмӕг уыдтӕн, дӕллаг, уӕллаг Зӕрӕмӕг. Иннӕрдыгӕй Джимарайы тынг хорз информант ис. Ирыстоны топонимий кӕронмӕ фыст нӕу, ныффыссын ӕй хъӕуы, ӕмӕ микротопонимимӕ та хауын ченыр мӕнӕ бынтон лыстӕг хизӕнуӕттӕ, хуымзӕххытӕ, алыхуызон угӕрдӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Юрий, ма уӕд зӕгъӕм, Туалгомы дӕр Нар, Раф районы дӕр Нар. Уыцы иухуызон нӕмттӕ та уӕд цӕмӕ баст вӕййынц? Ӕмӕ йӕм ноджыдӕр бафтауӕм уӕд. Дыгургомы Зӕрӕмӕг, ам дӕр Зӕрӕмӕг. Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн уырдӕм хауы. Стӕй уӕртӕ Цъӕйы комы Рекоммӕ фӕндаг Цъӕйы над, Рекомы над хонынц. Мӕ над уый ирон дзырд нӕу, уый дӕр дыгурон у. Мӕ кӕсай кӕдӕм. Фӕлӕ хъуыддаг ӕвӕццӕгӕн уый мидӕг ис, ӕмӕ раджы заманы Дыгуры мӕ Иры хсӕн бастдзинӕдтӕ ӕнгомдӕр уыдысты. Мах сӕ мӕнӕ ныр куыд ӕмбарӕм, мӕнӕ ныр кӕрӕдзийӕ куыд фӕсаджил сты, уӕды рӕстӕджы бынтон афтӕ нӕ уыдысты, ӕнгомдӕр уыдысты. Ӕмӕ фӕндӕгтӕ ӕрмӕст кӕмттыл дӕлӕмӕ нӕ цыдысты, фӕлӕ ма сӕхгӕрмӕ дӕр. Уыдис ахизӕн Туалгомӕй Дыгургоммӕ, Цъӕйы комӕй Дыгургоммӕ ӕмӕ иннӕрдӕм. Уыди бастдзинӕдтӕ, чи зоны адӕм уырдыгӕй ӕрбалыгъдысты ардӕм, чи зоны ардыгӕй алыгъдысты уырдӕм. Уый алыхуызӕттӕ искӕнӕн мӕ бамбарӕм. Ӕмткӕй сисгӕ мӕ ныхас кӕронмӕ фӕуон. Мӕнӕ мах ныртӕккӕ дыгурон кӕй хонӕм, ахӕм дзырдтӕ топонимты арӕх ӕмбӕлынц Цӕгат Ирыстоны Иры зӕххыл. Ӕмӕ хохӕн фалӕмӕ куы ахизӕм, ныр ӕвӕццӕгӕн алчидӕр ӕмбары Дыгур Хуссар Ирыстонмӕ ницы бар дарын. Се хсӕн ис иуырдыгӕй Туалгом, иннӕрдыгӕй Рацъыком. Нӕ сыхӕгтӕ не сты. Фӕлӕ Хуссар Ирыстон дӕр ӕмбӕлынц Дыгуримӕ баст. Дыгурон дзырдтӕй кӕмӕн ис бамбарынгӕнӕн, ахӕм топонимтӕ. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ нӕ рагон бастдзинӕдтӕ чи сты, уыдон мах кӕронмӕ нӕма зонӕм, ӕмӕ нын уыцы хъуыддаджы дӕр топонимикӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баххуыс кӕнджын ис. Дзырд над куыд фӕндаг, ирон диалекты дӕр уыди кӕддӕр, раджы кӕддӕр. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, нал хъуыди цымӕ. Апеллятивон лексикӕйы дӕр ӕмбӕлы Къостамӕ. Адӕмӕн сӕ чындзхонты хъазт. Иронау чындзхон ныртӕккӕ ничиуал дзуры. Чындзхӕссӕг. Фӕлӕ киндзхон дыгуронау абон дӕр ӕй дзурынц. Йӕ формӕ у дыгурон. Кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирон диалекты дӕр уыдис. Стӕй дыууӕ абсолютон синонимтӕ нӕ уарзы ӕвзаг. Мӕ чи иу аппӕрста. Ӕмӕ аппӕрста мӕнӕ дыгурон ӕнгӕс дзырд чи уыдис, уый. Нигермӕ мбӕлы кӕзус сыгъдӕг. Ма йӕ мысгӕ не ркодта, уымӕн ма уӕды рӕстӕджы Нары комы дзырдтой, ахӕм дзырд уыдис. Нал хъуыди, цымӕ йӕ аппӕрстой. Уый дӕр дыгуронау кӕдзос, сыгъдӕг. Уым баззади, ам нӕ баззадис. Абсолютон синоним разындис ӕмӕ уый дӕр ӕвзагӕй гыццыл аиуырдӕм кодтой. Фӕлӕ сӕ фӕд ныууагътой, кӕм апеллятивон лексикӕйы, чи та топонимийы баззад. Вӕййы афтӕ. Уый дӕуӕн у ахсджиаг, куыд ахуыргондӕн, нӕ? Топонимтӕн сӕ равзӕрд, сӕ бастдзинад ӕвзагимӕ, фонетикӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ махӕн куыд хуымӕтӕг адӕмӕн, цӕмӕ хъуамӕ зонӕм мах топонимӕн йӕ равзӕрд, йӕ нысан, цӕуыл нын дзурӕг хъуамӕ уа? Ис ахӕм адӕм, ӕмӕ сӕ фӕнды сӕ фыдӕлты хъуыддӕгтӕ зонын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, куыд гӕнӕн ис, афтӕ арфдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ цы куыст кӕнын, уый уыдонӕн у. Фӕлӕ ис ахӕм адӕммӕ сӕ Ирыстоны истори дӕр не ндавы. Еныр уыдонӕн лӕг скъола сараза. Уыдонӕн сӕ бар сӕхи, уыдон сӕхи фӕндагыл цӕуынц, фӕлӕ йӕ адӕмы истори кӕй фӕнды зонын, уыдонӕн мах хъуамӕ баххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ уыдонӕн топоними уый у историйы еныр афтӕ йӕ рахӕсӕнтӕ йын куы нымайӕм, рахӕсӕнтӕ ӕрмӕстдӕр иу. Сахуыр ӕй кодта, абарста йӕ иннӕтимӕ, кӕд сӕ фӕстиуджытӕ кӕрӕдзиуыл ӕмбӕлынц, кӕрӕдзиуыл бадынц, уӕд хорз. Кӕд нӕ, уӕд дарддӕр ахуыр кӕн, дарддӕр агур. Ӕрдӕбон Тли ӕмӕ Тибы кой скодтай, бӕрӕг у, куыд равзӕрдысты уыдон та, стӕй нӕ уый нӕмттӕ куыд фӕзынынц ӕмӕ сыл чи сыл сӕвӕры уыцы нӕмттӕ? Адӕм сӕвӕрынц нӕмттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи дысӕры уыдон, фӕлӕ гъеныр Тли ӕмӕ Тиб ахӕм рагон сты ӕмӕ ӕнцон базонӕн нӕ уыдонӕн сӕ равзӕрд. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ирон ӕвзаг фонетикон ӕгъдауӕй куыд ивта, йӕ топоними дӕр афтӕ ивта. Чи зоны, иу кӕмдӕр байрӕджы кодта 100, чи зоны, 150 азы, фӕлӕ-иу уӕддӕр стӕй ӕрбаййӕфта апеллятивон лексикӕйы уавӕртӕ. Мӕ тип шал ӕмӕ шал хатты раивта йӕ хуыз махӕй нӕ зонӕм. Ӕмӕ йыл ахъуыды кӕнын хъӕуы уымӕн, ууыл. Тли та мӕнмӕ гӕсгӕ енырӕй афтӕ ӕмбарын кӕнынч, тыллӕгимӕ баст у. Уымӕн ӕмӕ алы ранджы нӕй хуым кӕнӕн кӕм ис, ахӕм бынӕттӕ. Мӕнӕ Тлийы хъӕу кӕм ис, уым та иууылдӕр фӕзгонд у ӕмӕ джы хуым кодтой ӕмӕ джы хорз тыллӕг ссыдис кӕддӕриддӕр. Ме афтӕ ӕмбарын кӕнынч, мӕнӕн дӕр уыцы хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тлитӕртӕ ис нӕ Ирыстоны. Дыууӕджы Хуссар Иры ис, иу та джы Мамысоны комы. Тенор зӕгъӕм, мӕн ӕрмӕст кувӕндӕттӕ куы сисӕм, ӕрмӕст кувӕндӕттӕ. Уӕртӕджы Пчелина йӕ рӕстӕджы лыстӕггай фӕфыста Урсдоны хъӕу ӕмӕ Цъӕйы ком. Мӕ уый диссаг у, уыйбӕрц сты мӕ диссаг. Ӕвӕццӕгӕн, алы къахсӕфыл дӕр уыдис кӕнӕ кувӕндон, кӕцыдӕр кувӕндонӕн йӕ филиал, алы къахсӕфыл дӕр. Ӕмӕ йе дӕр мах куыд кӕнӕм? Зӕгъӕм, иу ран ма сӕм уыдис Уациллайы кувӕндон иумиаг хъӕуӕн. Стӕй хъӕуы саумыггаджы уыдис, уыдонӕй алчидӕр сарӕзта йӕхицӕн йӕхи кувӕндӕттӕ, уыдон филиалтӕ сты. Уыдон дӕр Уациллатӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн, иу хъӕуы мидӕг уый уартӕ Дӕргъӕвсы иу фондз Уациллайы. Иу сын у иумиаг, иннӕ сты мыггӕгтимӕ хицӕнмӕ-хицӕн бынӕттимӕ баст. Йе уыдон хъӕуы сӕ фыссын ӕви сӕ нӕ хъӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы фыссын. Шал раны бацамоной, мӕнӕ уый дӕр Уацилла, мӕнӕ уый дӕр Уацилла. Уал хатты йӕ хъӕуы фыссын. Юрий, уӕд ацы нӕмтты равзӕрдимӕ та, зӕгъӕм, цас баст сты мифтӕ, цавӕрдӕр уырнӕнтӕ, ахӕм топонимтӕ нӕм дзӕвгар и? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны ирӕттӕ рагӕй кӕй сӕрынц, уый хӕуимӕ баст у, мифтимӕ баст топонимтӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хай Нартимӕ сты баст, Нарты номимӕ. Ис нӕм Нарты ныхас, иу ран Нарты ныхас, иннӕ ран хицӕнӕй Нарты кадджыты цы персонажтӕ ис, уыдон Сосланы гӕпгӕнӕнтӕ, Сырдонимӕ баст топонимтӕ, Сосланы зӕппадз ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕртӕ Лӕцы дуртӕ ӕмӕ сыл нӕмттӕ ис. Уырызмӕджы бадӕн, уый дӕр микротопонимимӕ хауы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу дур у ӕмӕ йыл ном ис. Ма уый дӕр топонимимӕ хауы. Ма дын уый дӕр мифологи у. Стӕй Царциатимӕ баст фылдӕр уӕлмӕрдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Царциаты уӕлмӕрдтӕ иу ран, Царциаты уӕлмӕрдтӕ иннӕ ран. Нӕхъӕн Иры суанг уартӕ Дыгургомы дӕр доны фарсы хъӕуӕн йӕ бынмӕ Царциаты уӕлмӕрд. Уый ӕмӕ Царциатӕ чи сты, уыдон дӕр мифологиимӕ сты баст. Ӕмӕ ахӕмтӕ бирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныртӕккӕ Царциатӕ йӕ мидисы сси цыдӕр диссаг, мӕнӕ Царциаты диссӕгтӕ. Мӕ уӕд уӕлмӕрдтыл та кӕцы миниуӕг ӕвдыст цӕуы? Уым ахӕм миниуӕг нӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, мӕ реалон адӕм уыдысты. Семӕ бӕттынч мӕнӕ кӕсыдӕр уӕлмӕрдтӕ Хуссар Иры дӕр, уым дӕр джы бирӕ ис. Ома рагон нысан кӕны? Нӕ, этимологон ӕгъдауӕй йӕ равзӕрдмӕ гӕсгӕ Царца енырӕй ӕз куыд ӕмбарын, афтӕмӕй иу кӕрон, кӕронӕй чи, чи, чи ис, кӕронӕй чи сӕры, ахӕм Украина. Ирон Украина. О, Ирыстоны кӕронӕй, ома кӕронӕй чи уыд, ерын кӕнӕ хъӕуы кӕрон уыдысты, кӕнӕ комы кӕрон, кӕнӕ кӕмдӕр кӕронӕй чи сардис, уыдоны хуыдтой ӕзӕй афтӕ ӕмбарын. Чи зоны, ӕз рӕдийын, фӕлӕ мӕм ахӕм хъуыды ис. Мӕ уыдоны хуыдтой фыццаг уыцы номӕй. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раивта йӕ мидис ӕмӕ ӕрхӕццӕ ис алыхуызон мифтимӕ, уартӕ Беджызаты Дудар ӕнӕхъӕн чиныг рауагъта, таурӕгъты чиныг Царциатимӕ баст чи у, ахӕм. Мифологийы кой куы кӕнӕм, рдӕбон дӕр мӕ бафарстай, уӕд Ирыстоны топонимты хсӕн агиотопонимтӕ, афтӕ сӕ хонынц, арӕх ӕмбӕлы авд дзуары. Ӕмӕ уый тынг цымыдисаг у. Авд дзуары Лӕцы дӕр ис, Регахы дӕр ис, Гӕлиаты дӕр ис, бирӕ ӕндӕр рӕтты, Ортаджы Хуссар Ирыстоны дӕр ис. Уыдон комкоммӕ баст сты скифты дуджы, уым дӕр уыдис авд дзуары уыдонмӕ. Ӕмӕ алантӕм дӕр уыдис, ууыл Абайты Васо хорз куыст ныффыста. Ӕмӕ уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, комкоммӕ ссӕуынц кӕнӕ алайнаг дугӕй, кӕнӕ ноджы раздӕры дугӕй, чи зоны, скифаг, сӕрмӕттаг дугӕй авд дзуары. Мӕ хеныр адӕмы куы бафӕрсай, уӕд ӕй кӕронмӕ нал ӕмбарын, цӕмӕн сты авд. Ӕрмӕст сын сӕ нӕмттӕ ныффыссын хъӕуы уыдонӕн авд дзуары, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, Гӕлиаты цы авд дзуары ис, сӕ нӕмттӕ сын куы ранымайой, уӕд сӕ абар Лӕцы авд дзуаримӕ маджы иу стӕмты йеддӕмӕ кӕрӕдзиуыл Уастырджийы дзуар гӕнӕн ис ӕмӕ уа Уациллайы, фӕлӕ иу сыппарджы разынджын ис бынтон хицӕн дзуӕрттӕ. Уыдон дӕр фӕссинаг сты, уыдон дӕр нымаинаг сты. Мӕджы ахӕм уый комкоммӕ баст у ирон мифологиимӕ, ирон уырнынадимӕ. Скифтӕмӕ Геродот ныффыста, алантӕм уый анонимон перипл уыдис, Феодосийӕн йӕ ном хуындис Ардавда, Авдарды. Ӕмӕ уырдыгӕй бӕрӕг у, алантӕм дӕр уыдис авд суары культ. Мӕ ирӕттӕм та авд дзуары, фӕлӕ фольклоры куы сисӕм, фольклормӕ куы ркӕсӕм, уӕд ис авд зӕды дӕр. Авд зӕды. Ӕмӕ сӕ афтӕ кӕрӕдзиуыл ӕрбамбырд кӕнынц, кӕрӕдзиуыл сӕ абар, ӕмӕ бӕрӕгӕй-бӕрӕгдӕр у, уыцы скифаг, алайнаг культ абоны онг дӕр ӕрхӕццӕ ис. Юрий Рдыбон сдзырдта мифологийы тыххӕй ӕмӕ Нарты кадджытимӕ баст нӕмттӕ ныртӕккӕ алыхуызон рӕтты ӕмӕ бирӕ рӕтты топонимтӕ кӕй систой. Йе зӕгъӕм, Нарт ӕмӕ Нар хъӕу цавӕр бастдзинад ис се хсӕн? Абайты Уасо сӕ бабаста. Мӕ нӕдӕн уый ӕнхъӕлмӕ кӕрӕдзиуыл баст сты, фӕлӕ монгойлаг ӕвзагӕй сӕ хуыдта, уый мӕм уый мӕнмӕ бынтондӕр раст нӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ дзырд Нартӕн, Нартӕ, Гарольд Бейли радта иттӕг хорз этимологи, ӕмӕ уыцы этимологийы мӕнмӕ гӕсгӕ дон дӕр нӕ атӕдджен ис. Нар амоны гьӕйт марза хъӕбатыр лӕппу, хъӕбатыр хӕсӕг, тохы чи вӕййы, тохы чи фесгуыхы, ахӕм лӕджы амыдта рагон ирайнаг ӕвзӕгты. Ме уыимӕ бабаста. Мӕсӕгӕй дӕр ахӕм адӕм уыдысты Нартӕ. Иуылдӕр тохы сӕрыл лӕуд уыдысты мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы этимологи у ӕппӕты растдӕр. Еныр Нары хъӕу цы хуызы баст у ацы зырдимӕ, уый нӕ зонын. Нӕ зонын, нӕ мӕм кӕсы уый дӕр раст, фӕлӕ ис ирайнаг ӕвзӕгты Нармӕ ӕввахс бындур чи у, ахӕм. Мӕ уый ӕндӕр цыдӕртӕ амоны. Уый амоны еныр кӕмдӕр гыццыл хох рагъ, гыццыл, ома бынтон бӕрзонд чи у, ахӕм нӕ, къуыбыр дӕр нӕ, уымӕн мӕ къуыбыр иумиаг, фӕлӕ мӕн афтӕ куы ахӕссы, кряж, горный кряж уырыссагау. Хохы рагъ, фӕлӕ къаннӕг, ныллӕг. Мӕн ахӕм цыдӕр амыдта Нар, дзы афтӕ ӕмбарын. Топонимтӕй та дӕхимӕ ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр кӕсы, кӕсы, зӕгъӕм, кӕй раиртӕстай, фӕлӕ абон дӕр ма йыл дис кӕныс йӕ равзӕрды истори? Йӕ равзӕрды истори алкӕмӕн дӕр цымыдисаг у ӕмӕ сӕ ӕз иумиагӕй баиу кӕнджынӕн ахӕм хуызы. Мӕнӕджы йӕ ирайнаг бындур кӕмӕн разыны, уыдонмӕ ӕппӕты цымыдисагдӕр кӕсынц. Уыдон сты ӕппӕты рагондӕр. Еныр рагон историйы кой куы фӕкӕнӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг хъуамӕ дзурӕм стырдӕр дӕттӕ чи сты, саугӕдӕттӕ, уыдоны нӕмттӕ, ӕмӕ сӕ куы ранымайӕм Ирыстоны уартӕ Ирӕф кӕнӕ Ӕрӕфӕй райдай, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ еныр Теркӕн йӕ ном кӕсӕй уый нырма бӕрӕг нӕу кӕронмӕ. Джызӕл ӕвӕццӕгӕн тюркаг у, иннӕтӕ иуылдӕр ирайнаг сты. Мӕ уымӕй дӕр рагон ирайнаг. Ӕрыдон дӕр ӕррадон нӕу, фӕлӕ уыдис мивдисӕгон бындур ӕр, рагон ирайнаг ӕвзӕгты амыдта ссӕуын, згъорын, ӕмӕ ӕрыдон амоны цӕугӕдон, згъоргӕ дон, згъоргӕ чи кӕны, ахӕм дон. Стӕй хӕхты нӕмттӕ, еныр Хъӕриу. Уый бынтон ирайнаг у, ӕмӕ ӕрмӕст иу ран куыд баззадис, уый у диссаг. Уырыссаг гора ирайнаг ӕвзӕгты уыди гари, Авеста ӕмбӕлы ӕндӕр бындур гарай. Гарай дӕр ӕмӕ гари дӕр. Ӕмӕ гараива вата сӕм уыдис суффикс. Уый хъуамӕ радтаид хъӕриу. Ома амоны бынтон ӕнӕ эпитеттӕй, ӕнӕ миногонтӕй хох. Ницы йӕм бафтыдтой, ницы джы аппӕрстой. Хох ӕмӕ хох. Ӕви амонӕм. Кӕнӕ зӕгъӕм хъӕуы ном Дӕргъӕвс. Дӕргъ алыхуызӕттӕй ӕмбарын кодтой. Монгойлаг ӕвзагӕй, араббаг ӕвзагӕй. Иу дӕрджы, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ фидауы. Уыдис апс кӕнӕ афс, рагон ирайнаг бындур. Ӕмӕ амоны иуырдыгӕй соматикон термин у риу, иннӕрдыгӕй та географион термин. Ӕмӕ амоны зӕххы уӕлвӕзӕй къуыпп чи дары уӕлӕмӕ, ахӕм бынат. Ӕмӕ чи мӕнӕ хӕуи ома даргъ, мӕнӕ уыцы ӕфс. Ӕфс рагон ирайнаг дзырд. Апс. Раджы куысты фӕдыл уыдтӕн Дӕргъӕвсгомы Ламардоны. Ӕмӕ уым бынӕттон цӕрджыты фӕрсын, цы нысан кӕны хъӕуӕн йӕ ном. Ӕмӕ мын афтӕ бамбарын кодтой, хӕхбӕсты дон кадавар уыди. Мӕ дам ӕй мӕнӕ цыма лӕмаргӕ кодтой хохы цъассытӕй, афтӕ дам цардысты. Дӕумӕ та куыд кӕсы, цӕимӕ баст уӕддӕр йӕ цы ном равзӕрд? Еныр ашы топонимӕн Ӕлборты Барысби этимологи радта. Уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыимӕ баст у. Мар, лӕмар ӕмӕ мар иу, иу, иуырдӕм амонынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ Ӕлборты Барысби этимологи мӕнмӕ хорз кӕсы, ӕрмӕст разӕй ла мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ бамбарын кодта рау ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕз префикс фра. Ӕмӕ тынг хорз у гъеныр йӕ иумиаг нысаниуӕг хъуамӕ амона сӕгӕй дӕр. Мар амыдта къаннӕг цӕугӕдон рагон ирайнаг ӕвзӕгты. Ӕмӕ чи зоны уыимӕ баст у, чи зоны уыимӕ. Мӕ гӕнӕн ис адӕмон этимологи дӕр кӕмдӕр раст фӕндагыл сӕва, гӕнӕн и афтӕ дӕр. Ома чи лӕдӕрсы, чи лӕдӕрсы, ахӕм дон гӕнӕн ис. Юрий, цымыдисаг у топонимтӕ ӕмӕ политикӕйы бастдзинад, ахастдзинад. Ерна цӕмӕй телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр раст ӕмбарой, уый тыххӕй дзырдӕн зӕгъӕм, Волгоградӕн фӕстӕмӕ раттынмӕ хъавынц йӕ ном Сталинград. Ды куыд ахуыргонд, афтӕ дӕм куыд кӕсы, растдӕр цы уыдзӕни мӕ куыд уыдзӕни? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ зонады мидӕг политикӕ бынтондӕр ма хъуамӕ уа. Еныр Волгоградӕн йӕ ном ивын хъӕуы, нӕ хъӕуы, уый политикӕимӕ у баст. Ӕмӕ ӕз цы куыст кӕнын, уый та бынтон дард у политикӕйӕ. Уый рагон. Уыдон мӕнӕ хеныр ивынц. Ӕмӕ кӕддӕр уый дӕр историмӕ бахауджынис, кӕддӕр. Фӕлӕ уый ныртӕккӕ у политикӕ. Ӕз мӕхи политикӕйӕ дард ласын, уымӕн ӕмӕ зонады мидӕг Гъеныр мӕнӕ афтӕ политикон ӕвӕццӕгӕн вӕййы, уӕдӕ гуырзы махӕн нӕ топонимтӕ иуылдӕр куы раивтой мӕ сӕм кӕронӕй и бафтыдтой, кӕнӕ сӕм а бафтыдтой сӕхи суффикс. Дзау нӕ, фӕлӕ Джава, а кӕронӕй а сыхъуыддаг ис уым уыцы суффиксы, нӕу Джава. Кӕнӕ зӕгъӕм, ӕрхы был Мӕ фӕивтой, афтӕ фӕивтой мӕнӕ бамбарджынӕ Аргибела. Еныр уый дӕр политикӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дыууӕ доны астӕу адӕмӕй ӕртӕ сӕрӕнбон афтӕ хуыдтой. Додонастон. Додонастон нӕ базонджынӕ. Дыууӕ доны астӕу у. Ирон дзырд у уый, нӕ бамбардзынӕ. Нӕ бамбардзынӕ, хо. Мӕ уыдон афтӕтӕ кодтой картӕтыл барӕй. Уый дӕр политикӕ у. Уыдон мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сӕвынч. Фӕлӕ мӕнӕ хеныр зӕгъӕм, адӕм ӕрӕмбырд сты мӕ загътой, мах фӕнды, цӕмӕй нӕ горӕт схонӕм мӕнӕ афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн сын ис усы бар. Фӕлӕ уый мӕ куыстмӕ нӕ хауы, уый хицӕн хъуыддаг у. Ууыл фӕстӕдӕр кӕддӕр иу сӕдӕ азы фӕстӕ ахуыргӕндтӕ дзурджысты мӕ фӕнысан кӕнджысты, куыд мӕнӕ ацы бонты чи ӕрцыди, ахӕм хъуыддаг. Хъуыды ма йӕ кӕндзынӕ, уымӕн хӕрзӕрӕджы уыди уалдзӕджы. Ӕмӕ ам, Цӕгат Ирыстоны, айхъуысти ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ ном Дзӕуджыхъӕу айсдзысты ӕмӕ Владикавказ суыдзӕни. Мӕ адӕм уӕд сызмӕлдысты. Нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ускъуыдта. Ага, цӕуыннӕ? Стӕй иннӕмӕй цы уӕлдай у адӕмӕн, сӕ горӕт куыд хуындзӕни? Ау, куыннӕ у уӕлдай. Уый куыннӕ у уӕлдай. Мӕнӕ Ирыстон у, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, горӕттӕн ӕмӕ хъӕутӕн хъуамӕ уа сӕ ӕсӕг ном. Сӕ ӕсӕг ном. Ис ахӕм закон. Еныр фыст никуы ис уыцы закон. Ӕмӕ афтӕ никуы и загъд, зӕгъгӕ, алчидӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ мӕн афтӕ кӕна. Фӕлӕ ис, фыст чи нӕ рцыдис, ахӕм закъӕттӕ. Мӕ уыдонӕй иу у, топонимтӕ фыссын хъӕуы, дзурын сӕ хъӕуы бынӕттон адӕммӕ куыд сты, ахӕм хуызы. Мӕнӕ ам Ирыстоны Лазилӕ, мӕнӕ гъеныр. Мӕ Зӕуӕджыхъӕу Владикавказ ничи хоны. Зӕджыхъӕу уыдис раджы дӕр ӕмӕ раджы дӕр. Владикавказӕй куы хуыдтаиккой раджы, уӕд ӕй Хуссар Ир дӕр зыдтаиккой, мӕ уыдон дӕр ахӕм номӕй хуыдтаиккой, фӕлӕ Зӕджыхъӕу, Джӕджыхъӕу алыхуызон фонетикон формӕтӕ йын ис, уыдон дӕр афтӕ хонынц. Мӕ дын ноджыдӕр зӕгъджынӕн, Гуырдзийӕн сӕ иу хай хиуӕгтӕ, мӕнӕ Мохеве кӕй хонынц, уыдон. Мӕ уыдонӕн зырдуат арӕзт ӕрцыдис диалектологон. Ӕмӕ Джызӕджы хъӕуы ном дӕр ис. Мӕ куыд хонын, чи зоныс? Дзауги. Нӕдӕр Владикавказ, нӕдӕр Дзауги. Цӕмӕн? Уый ирон Дзӕуыгӕй цӕуы. Дзӕуыджы хъӕу, Дзӕуыг. Уый уыдис йӕ бындуры, йӕ рагондӕр хуыз уый уыдис. Мӕ йӕ куыд ивыс? Уӕртӕ Хъыргъызтӕн раивтой Бишкек мӕ схуыдтой Фрунзе. Рацыди рӕстӕг мӕ фӕстӕмӕ раивтой. Нӕ хъӕуы адӕмӕй сӕхӕдӕг куыд хонынц, уый ӕнӕфыст закон у. Адӕмӕй куыд хонынц, афтӕ хъӕуы фыссын. Уӕдӕ уӕд Орджоникидзе кӕй уыди, уый дӕр рӕдыд уыд? Мӕ уый советон хицауады рӕдыд. Уӕдӕ цы Политикӕ. Рӕдыд. Политикӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъон, ӕз цы зонады куыст кӕнын, уый политикӕйӕ дард у. Политикӕ гъеныр топонимийы дӕр ис политикӕ, ӕвзаджы мидӕг дӕр ис политикӕ, ӕмӕ уый тыххӕй мах не взаг уыцы ӕвзагон политикӕмӕ гӕсгӕ аразӕм. На. Ирыстоны топонимтӕй бынтон дзӕгъӕлы кӕцы баивтой йӕ ном? Ис нӕм ахӕмтӕ? Мӕджывӕччигӕн разынджени, сеныр хъуыддаг сӕ мидӕг ис. Советон рӕстӕджы уый архивы ссардтон Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ сӕрмагонд уынаффӕ рахастой, цыдӕриддӕр топонимтӕй динимӕ баст у. Ен зӕгъӕм, мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ аивтаиккой Дзуары хъӕу. Уый динимӕ у баст. Нӕ аивтой, уымӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахӕм уынаффӕ нӕ рахастой. Уым махмӕ рахастой уынаффӕ. Иуырдыгӕй динимӕ. Ома Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны. Цыдӕриддӕр динимӕ баст нӕмттӕ уыдис, уыдон хъуамӕ аивтаиккой. Мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕ сардысты Хуссар Ирыстоны Урс дзуары комы. Аивтой йын йӕ ном. Мӕ схуыдтой Бакарта. Йын ӕй бынтон зӕгъӕлы. Советон Цӕдисы рӕстӕг уыд? О, фӕлӕ стӕй сабыргай-сабыргай адӕмӕй уӕддӕр урс дзуар хуыдтой. Адӕм ус хъуыддаджы диссаг сты, сӕуыл сахуыр вӕййынц, уый зынтӕй фӕивынц. Ӕмӕ йӕ уӕддӕр хуыдтой урс дзуар. Мастӕй фезӕрӕг ис, ӕмӕ урс дзуар дӕр амарди, бакарта дӕр амарди. Ӕмӕ ма фӕивтой ноджы уый дӕр усы уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыккаг. Ӕлдӕрттимӕ баст цыдӕриддӕр уыдис, еныр ам уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕртӕ Тлаттаты хъӕуы ма афтӕ дарддӕр. Еныр уыдон дӕр хъуамӕ аивтаиккой, ахӕм уынаффӕ ам дӕр куы рахастаиккой, уӕд. Еныр уыдон цӕмӕн хъӕуы ивын, ӕз уый не мбарын. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ахӕмтӕ. Уый рӕдыд хъуыды уыдис. Уый уыди Советон Цӕдис куы фӕуӕлахиз ис, уӕд кӕсы аз уыдис. 35 ӕмӕ 32 азы. Иуӕд. Мӕ сӕ аивтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон уыдысты бынтон рӕдыд хъуыддӕгтӕ. Программа «Амигдала» хуыйны, ӕмӕ уый та нысан кӕны, мӕнӕ зӕгъӕм, фервӕзынӕн сӕрымагъз цыдӕр хуызӕн скусы, мӕ цавӕрдӕр уынаффӕтӕм ӕрцӕуы йӕхимидӕг, цӕмӕй аирвӕза. Ерӕй мах нӕ ныхасы темӕмӕ куы рахӕссӕм, уӕд ахӕм фарст мӕм сывзӕрди. Зӕгъӕм, нӕ сыхӕгтӕ сӕвӕрдтой сӕ горӕтыл рагон алайнаг ном. Ӕмӕ ирӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ махӕн цас тӕссаг сты нӕ фидӕн бахъахъхъӕнынӕн? Мӕ ныхас хъыг макӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ уыцы хъуыддаг фыццаджы-фыццагдӕр у худӕджы хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ магаз скӕсӕнырдыгӕй нӕ уыдис, ныгуылӕнырдыгӕй уыдис. Енырӕй уырдыгӕй куыд рахастой, уырдӕм уый диссаг у, нӕ зонын, фӕлӕ худӕг у, зонадон цӕстӕй куы ркӕсай. Фӕлӕ ам дӕр ис политикӕ. Ам дӕр ис политикӕ ӕмӕ политикӕйы ныхмӕ еныр мах хъуамӕ ӕрӕвӕрӕм нӕхи политикӕ. Мах хъуамӕ нӕхи куыст кӕнӕм, мах хъуамӕ нӕхи хъуыддаг аразӕм. Еныр ам дзырд цӕуы ӕрмӕст иу горӕтыл нӕ, алантыл. Чисто аланты байзӕддаг ууыл сӕвзӕрд. Мӕнӕ Сыбырты Людвиг ног энциклопеди сӕттӕ кӕны Аланика, аланты тыххӕй. Аланская энциклопедия, уый дӕр ӕртӕ томӕй хъуамӕ уа. Мӕ цыдӕртӕ-цыдӕртӕ ӕз дӕр ныффыстон, цыдӕртӕ-цыдӕртӕ мӕ коллегӕтӕ. Ӕмӕ хъуамӕ банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Мах стӕм аланты байзӕддаг. Еныр ма кӕйдӕрты фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр аланты ном хӕссой, уый ӕз ӕй ӕмбарын кӕмдӕр, уыдоны дӕр фӕнды. Мӕнӕ астӕуккаг ӕнусты уыдонӕй кадджындӕр, уыдонӕй ӕвӕццӕгӕн культурондӕр адӕм нӕ уыди Цӕгат Кавказы. Мӕнӕ ма чи зоны Дагестан семӕ кӕмдӕр афтӕ ӕмсӕр уыдысты. Иннӕтӕ тынг хорз адӕм сты, фӕлӕ уӕддӕр алантӕм куыд уыди, рдӕбон дын ӕй загътон, чырыстон дин уый иу, чырыстон миссионертӕ мӕнӕ ахӕм сардысты, грекъӕгтӕ. Уый дыууӕ ӕмӕ алайнаг паддзахӕн, Ос-Бӕгъатырӕн йемӕ уыдис атайнаг кӕнӕ афинаг ас фысджытӕ. Ӕмӕ уыдон фыстой, Алгъуызы кадӕг чи у, уый уыдоны фыстытӕм гӕсгӕ арӕзт у фылдӕр. Ӕмӕ уыдон фыстой, уыдон куыстой, ӕмӕ ма кӕс, Цӕгат Кавказы ма цавӕр адӕммӕ уыдис, уый. Дагестаны Дербент ӕмӕ уый дӕр цыппӕрдӕсӕм ӕнус, уыдонмӕ дӕр уыдис, уыдонмӕ хорз культурӕ уыдис, мӕнӕ уыдон уыдысты ӕмсӕр. Иннӕтӕм нӕй ахӕм. Мӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕхи рахоной уыдон дӕр алантӕ. Ӕмбаргӕ кӕнын, фӕлӕ иуырдыгӕй сӕ фӕндон, иуырдыгӕй политикӕ уыцы фӕндоны сӕрыл амад, иннӕрдыгӕй та зонад, зонадон аргументтӕ мӕ истори мӕ реалон факттӕ кӕрӕдзи ныхмӕ сты хам. Афтӕ ма хъуамӕ уа. Хъуамӕ кӕмдӕр кӕрӕдзиуыл хӕсой. Мам нӕ хӕсынц кӕрӕдзиуыл. Ма уый нӕ зонын, схуыдтой сӕхи магас, сын цы хъуамӕ саразӕм мах ардыгӕй уырдӕм. Ис. Фӕлӕ мах зонӕм ме журджыстӕм, магас уым нӕ уыдис, ӕндӕр ран уыди. Республикӕйы цӕрджытӕ арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ зӕгъгӕ, нӕ истори сӕхирдӕм раздахынмӕ хъавынц иуӕй-иутӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ цӕуыннӕ исты сдзурынц? Дзурынц. Ахуыргӕндтӕ дзурынц. Ахуыргӕндтӕ дзурынц ӕмӕ бирӕ дзурынц. Еныр мӕнӕ топоними чи у, мӕнӕ ацы куыст, уый дӕр уырдӕм хауы. Иу ныхас дын зӕгъон, мӕнӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнын иу уац. Хуыйны Осетинская равнина. Еныр кӕсӕй ӕрхаудис уыцы дзырд топоним у, Осетинская равнина. Ӕмӕ фыццаг хатт ӕмбӕлы Джон Шермӕ, уый у гуырдзиаг историк иуӕндӕсӕм ӕнусы сардис. Иуӕндӕсӕм ӕнусы, фӕлӕ цы хабӕртты кой кӕны, уыдон ноджы раздӕр уыдысты фӕнджӕм ӕнусы. Ӕмӕ фӕнджӕм ӕнусы Осетинская равнина ӕмӕ йын йӕ арӕнтыл куы ахъуыды кӕнӕм, афтӕ сӕ куы афыссӕм, уӕд джихауын, че ныр мӕнӕ археологтӕ куыд дзурынц, зӕгъӕм, Кузнецов, Цӕгат Ирыстоны нӕхъӕнӕй, мӕнӕ Терчы былгӕрӕтты афтӕ рахисырдӕм, уӕртӕ Мӕздӕгӕй дӕлӕмӕ цыдӕриддӕр уыди, ӕмӕ уым фалӕмӕ дӕр Быдыры мӕхъӕл, быдыры сӕсӕн. Уыдон дӕр уырдӕм хаудысты. Осетинская равнина. Ӕмӕ уымӕн та саразӕм. Сисӕм ме ферох кӕнӕм. Уый историон факт у. Мӕ йӕ ирӕттӕ нӕ ныффыстой. Гуырдзиаг историкӕй фыссы. Енарушы Осетинская равнина иронау та куыд хуындис? Дербент нӕм сыппӕрдӕсӕм ӕнус. Уый йӕ хона Ирхан кӕнӕ Ихран. Ирхам алчидӕр ӕй дзуры, иухуызонӕй ӕмбарын кӕнынц ирон историктӕ дӕр, Кузнецов дӕр ӕмӕ иннӕтӕ дӕр. Ирхам амоны Ир, амоны Ир. Ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ арӕнтӕ ӕртӕ Дагестанмӕ хӕццӕ кодтой Ирӕн. Ӕмӕ мӕ разӕрӕвӕрдтон хӕс, зӕгъын ӕй базонон, ирӕттӕ сӕхӕдӕг та куыд хуыдтой. Ирыстоны тъӕпӕн, Ирыстоны быдыр ӕмӕ афтӕ дарддӕр бирӕ кӕмӕдӕрты мбӕлы, Секъамӕ мбӕлы, Барахъты Гиномӕ мбӕлы ӕмӕ бирӕ кӕмӕдӕрты. Ӕмӕ ма ноджыдӕр ссардтон ӕндӕр рӕтты. Ома, кӕс-ма, мӕнӕ нырыккон ирон фысджытӕ, гуырдзиаг историк ӕмӕ Дербентнаме иуырдӕм амонынц. Ир уыдысты алантӕн сӕ иу хай. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы факттӕ, уыдон сты факттӕ. Ома, нӕдӕр сӕ ӕз рымысыдтӕн, нӕдӕр сӕ Кузнецов рымысыди, нӕдӕр ӕндӕр исчи. Уыдон сты факттӕ. Ӕмӕ уыцы факттӕ куы нӕ нымайай, сӕ сӕрты куы ахизай, уӕд уый, уый иу политикӕ, уый зонад нал у. А мах та кӕнӕм политикӕйы кой нӕ, фӕлӕ зонады кой. Зонадон ӕгъдауӕй Алантӕн сӕ байзӕддаг сты Ир, Дыгур, ӕндӕр ничи. Топонимты фӕрцы адӕмыхатты цавӕрдӕр миниуӕг раиртасын вӕййы? Куыннӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй сӕ хъуыды кӕнынад куыд арӕзт у, уый дӕр джы фӕзыны. Еныр, зӕгъӕм, тюркаг адӕмӕй бирӕтӕ ном куы февӕрынц бынӕттыл, уӕд сӕ афысты бӕстастӕу вӕййы кӕнӕ хох, кӕнӕ стыр цӕугӕдон. Ӕмӕ уыдон ориентаци кӕнынц афтӕ. Цӕугӕдонӕн, мӕнӕ уыцы цӕугӕдонӕн йӕ галиу фарс, йӕ рахиз фарс, йӕ ратӕзӕнтӕ, йӕ гуырӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕнӕ хох, хохӕн йӕ хуссайраг, цӕгаттаг фарс ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ирон адӕммӕ мӕн ӕрӕджы фӕзындысты ахӕмтӕ. Еныр зӕгъӕм, дон Ӕрыдон ӕмӕ хъӕу дӕр Ӕрыдон донмӕ гӕсгӕ, кӕнӕ Хӕтӕлдон дон дӕр ӕмӕ Хӕтӕлдон хъӕу дӕр, уыдон ӕрӕджы фӕзындысты. Ирон адӕммӕ афтӕ нӕ уыдис. Ирон адӕммӕ уыцы афыстӕн йӕ бӕстастӕу ис адӕймаг. Мӕн ахӕм ахӕм адӕймаг бындур ӕрӕвӕрдта хъӕуӕн. Ӕмӕ йӕ номыл вӕййы ӕппӕтуӕрӕхдӕр. Ӕмӕ стӕй уыцы хъӕуӕй, мӕнӕ уыцы хъӕуы хох, хох дӕр ӕмӕ дон дӕр схонынц хъӕуы номмӕ гӕсгӕ. Алыхатт нӕ, алыхатт нӕ вӕййы афтӕ. Фӕлӕ ӕппӕтуӕрӕхдӕр Ирыстоны мӕнӕ ахӕм афыст ис географион объекттӕн хъӕумӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ хъӕу та адӕймагмӕ гӕсгӕ. Ход цыма номӕй номӕй цӕуы? Еныр уымӕн йӕ хъуыддаг цъус зындӕр у. Ход Хуссар Ирыстоны дӕр ис, ӕмӕ мыггаг дӕр ис ахӕм ходы, ӕмӕ ма дыгуры хуадонтӕ уыдон дӕр бӕттынц ацы ходимӕ. Ӕмӕ ууыл ахъуыды кӕнын хъӕуы нырма. Ис ахӕмтӕ. Цас ӕнӕиртӕст топонимтӕй уый диссаг у. Бирӕ, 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 бирӕ. Цӕмӕй тӕрсы Дзидзойты Юрий куыд топонимист афтӕ, куыд ахуыргонд афтӕ? Бахатыр мын кӕнут, мӕ ныхасӕн ӕппындӕр ницӕмӕй тӕрсын. Уӕд хъахъхъӕнгӕ та дӕхи цӕмӕй кӕныс? Иуӕй-иу хатт хъуыды аивӕрзы мӕ лӕгӕн йӕ коммӕ нал фӕкӕсы. Вӕййы афтӕ. Бирӕ ахуыргӕндтыл ӕрцыди сусы ӕвзӕр хабар ӕмӕ йӕ йӕ хъуыды ахӕссы дард кӕдӕмдӕр. Ӕмӕ йӕхӕдӕг райдайы ууӕндын, йӕхӕдӕг цы теоритӕ кӕнӕ гипотезӕтӕ ӕрымысыдис, уыдоныл. Уымӕй мӕхи хизын. Мӕн фӕнды, цӕмӕй исты куы дзурон, уӕд ын алырдыгӕй, алы хуызты хъуамӕ бафидаргӕнӕн ӕрмӕджытӕ кӕцӕйдӕр ӕрхӕссон. Мӕхи хизын уымӕй, цӕмӕй мӕ хъуыды ма фӕхицӕн уа ӕмӕ ма атӕха, мӕ коммӕ мауал кӕса. Уый вӕййы ахӕм, уый низау у. Мӕ уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ алчидӕр йӕхи хиза. Юрий, стыр бузныг, абон немӕ кӕй аныхас кодтай, уый тыххӕй. Бузныг, мӕнӕ ардӕм кӕй фӕхуыдтат. Бузныг, уыцы фарстытӕ кӕй бацӕттӕ кодтай, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр стыр куыст у. Ӕмӕ адӕмӕн кӕй зонын кӕнут, ирон ахуыргӕндтӕ сӕ кусӕджы уый дӕр кӕуылты хъуыддаг у. Бузныг сымахӕн дӕр.